أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Бусалба вежарий, везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Делах кхерийла вай, везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Делан дозанаш лардойла вай, бакъдолуш нагахь санна оцу АллахӀ Делах вай кхерахь, оцу АллахӀ Делан дозанаш вай лардахь, оцу АллахӀ Далла хьалха вай хьестадахь, дуьнен чохь а, кхана долуш къематден долуш долу эхарт дахарехь а, шина дахарехь ирсе хир ду вай. واعلموا أن الله خلق الجن والإنس لعبادته. Бакъдолуш, вайна хаа дезаш ду иза, везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала вай санна жинийн Ӏалам кхоьллина кху лаьтта букъа тӀе. И жиннаш АллахӀ Дала шена Ӏибадат дан кхоьллина ду, тахана вайна тӀехь долуш долу ахькамаш царна тӀехь долуш. Иштта вай а сийлахь волчу АллахӀ Дала шена Ӏибадат дан кхоьллина ду-кх. Цо ма-аллара Къуръан чохь: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша адамаш а, ша жиннаш а, адамаш а кхоьллина ма дац, шена Ӏибадат дайтийтархьама бен цаьрга. وفي ذلك الشرف والعز والسعادة. Бакъдолуш оцу АллахӀ Далла хьалха хьеставалар. Оцу АллахӀ Далла хьалха хьеставалар, цуьнан Ӏибадат дарехь доккха дозалла ду-кх оцу лайна. Сийлалла ду цуьнан, ирс ду цуьнан. ХӀунда аьлча вай ду оцу АллахӀ Деле хьашт хилалаш вай долу дела. Амма АллахӀ Дела вай деш хила долуш долу Ӏибадатан хьашт вац иза. Бакъдолуш, я АллахӀ Дела кхачаме ву вай деш хила долуш долу Ӏибадатах. И Ӏибадатан пайда вай велаш берш бу-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن تكفروا فإن الله غني عنكم». Аша массара а керстанал дича а, ша кхачаме ву, шен цхьа а эшам бац цуьнгахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. وقال موسى, иштта Мусас аьлла-кх шен къоме: «إن تكفروا أنتم ومن في الأرض». Нагахь аша а, хӀокху лаьтта букъа тӀехь мел долуш долчу адамо а керстанал дича АллахӀ Делаца, «فإن الله لغني حميد». Баккъалла а АллахӀ Дела кхачаме ма ву вайх. Массарах кхачаме ву АллахӀ Дела, хастаме ву иза аьлла-кх цо. والعبادة, и Ӏибадат хӀун ду те аьлча, бусалба вежарий, هي التقرب إلى الله تعالى. Иза АллахӀ Далла хьо герга вахар ду хьуна. Оцу АллахӀ Далла хьо герга вахар ду хьуна, тенца аьлча, оцу АллахӀ Дала хьуна билгалдаьккхина хила долуш долу Ӏибадатанца а. Ӏибадат маттаца хуьлу хьуна, хьан дегӀан меженашца а хуьлу хьуна. وهو حق لله على خلقه, везий сийлахь волуш волу Делан хьакъ ду иза, тахана вай дан дезаш хила долуш долу Ӏибадат. وفائدتها تعود إليهم. Амма оцу Ӏибадатангахь хуьлуш хила болуш болу пайда, цуьнан тӀом тӀехь хила болуш болу пайда, иза вай вешашна хуьлуш бу-кх. فمن أبى أن يعبد الله, оцу АллахӀ Далла Ӏибадат дар вуху кхеттарг мила валахь, فهو مستكبر, и мустакбир ву иза, куралло еш ву иза. Амма АллахӀ Дела куралло еш хила болуш болу нах безаш вац иза, иблисан дезарал а совнах. Иблиса оцу АллахӀ Далла хьалха куралло яр бахьана долуш, АллахӀ Дала шен къинхетамах дӀадаьккхина иза, оцу кеппара ву-кх оцу АллахӀ Далла хьалха Ӏибадат дан, цунна хьалха хьеставала ца лууш хила волуш волниг. ومن عبد الله وعبد غيره فهو مشرك. Амма мила валахь АллахӀ Далла кхечанна Ӏибадат деш и валахь, иза мушрик ву, иза АллахӀ Дала шен гечдина доцург ву-кх. ومن عبد الله وحده بغير ما شرع. Бусалба динехь мегаш хила доцуш долу белхаца ша Ӏибадат деш ву ша бохуш и валахь, فهو مبتدع, иза мубтадиӀ ву иза. ومن عبد الله وحده بما شرع. Амма Къуръанцо, суннатцо а, Делан Элчано билгал ма-даккхара Ӏибадат деш верг а, иза ву хьуна المؤمن الموحد. Хьакъ ма-дду цӀена ийман диллинарг ву иза, АллахӀ Дела бакъвинарг ву иза. ولما كان العباد في ضرورة إلى العبادة. Ткъа сийлахь волчу АллахӀ Дала кхоьллина хила долуш долу вай, оцу АллахӀ Делан лайш, вай Ӏибадатан хьакъ хилчи, хӀетте АллахӀ Дала шайн ма-тов Ӏибадат де аьлла, Ӏад ца дитина вай, вайна элчанаш бахкийтина, оцу элчанашна тептарш делла, Ӏибадат муха дан деза, маца дан деза, муьлхачу куьцара дан деза а билгалдоккхуш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت». Баккъала а, хӀора умматан ша элча ваийтара боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, Ӏибадат муха дан деза царна билгалдоккхуш. Оцу элчанега дӀакхайкхадайтара, цхьаъ хила волуш волчу АллахӀ Далла шена Ӏибадат де а, дисина хила долуш долчу Ӏибадат ма хьовзаде аьлла. Бакъдолуш а, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала билгалдаьккхина тӀе вайна тӀедожийна хила долуш долу Ӏибадат, и цхьацца белхаш а царах тасаделла ду иза, цхьацца баххаш тӀедоьгӀна ду иза. Хьалхарниг хӀун ду те аьлча, и Ӏибадат тавкъифиятун. Иза тавкъифия ду, и бохург хӀун ду аьлча, хьуна хетачу кепара дац иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала охьа ма-диллара ду-кх иза. Цхьаболчара моьтту, хӀунда дина те хӀара хьарам? ХӀунда ца магийна те хӀара? Я нарча хьарам ю аьлла, хьаста нарча хьарам ма ю, хӀунда ловш ю аьлча, вай хӀун ду те хӀокхахь хьарам дан бохуш, къийсало и ши стаг соьца. АллахӀ Дала хьарам дина иза, хӀетта дам биллина чекхдаьлла иза. Цундела АллахӀ Дала хьарам динарг хуьлийла иза, АллахӀ Дала хьанал дина де аьлларг хуьлийла иза, дита аьлларг хуьлийла иза, иза АллахӀ Делан дозанаш ду уьш, уьш туьдуш дац, уьш цара хьокъехь къамелаш деш дац. И Ӏибадат иза хьан ойланца да дезаш дац иза, хьуна лаьачу кепара хила дезаш дац иза. Хьо ву хьайн ойланца оцу АллахӀ Делан дозанаш тӀе гӀорта везаш верг. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчанега аьлла-кх: «فاستقم كما أمرت», ас хьайга омра ма-дарра, оцу некъахь дӀагӀолахьний. «ومن تاب معك», хьоьца тоба дина, хьуна тӀаьхьахӀиттина хила болуш болнаш а. «ولا تطغوا», ас хьайна билгалбаьккхина хила болуш болу некъах дӀа ма валлахьний аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчанега боху. Цундела и некъ билгалбоккхуш верг мила ву? Сийлахь волу АллахӀ Дела ву-кх. И Ӏибадат иштта хила деза, хӀокху хенахь хила деза, оццул хила деза билгалдоккхуш верг мила ву? И АллахӀ Дела ву-кх. ШолгӀаниг, оцу Ӏибадатах тасаделла цуьнан баккхашех ду хьуна: «أن تكون العبادة خالية من الشرك». Ахь деш хила долуш долу Ӏибадат ширках цӀена хила деза иза. АллахӀ Дела цхьаъ вина, иза АллахӀ Далла цхьанна Ӏибадат дан деза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «فمن كان يرجو لقاء ربه», кхана долчу къематденах тешаш, кхана долчу къематденах АллахӀ Далла хьалха хьесапана дӀахӀоттор вуй хууш, оцу денахь АллахӀ Дала шех къинхетам бан баре сатуьйсуш верг мила валахь а, «فليعمل عملا صالحا», ша латта букъ тӀехь волчуьра, ша дийна волчуьра, оцу АллахӀ Далла Ӏибадат дойла цо. Хаза хин долуш долу Ӏибадат дойла цо. «ولا يشرك بعبادة ربه أحدا», эццахь ша деш хила долуш долу Ӏибадатангахь АллахӀ Делан декъашхо ма войла цо. И Ӏибадат цӀенна АллахӀ Далла хьовзадойла цо. «فإن خالط العبادة شيء من الشرك أبطلها». Амма жимма цо ширк дахь а, Ӏибадатангахь а, тӀаккха цо дина хила долуш долу Ӏибадат дайна цуьнан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчанашка хьокъехь боху-кх: «ولو أشركوا», шен элчанаш, шена дукха безаш хила болуш болу элчанаш, пайхамарш, цара ширк динехьара, «لحبط عنهم ما كانوا يعملون», цара дина хила долуш долу ша дерриге Ӏибадат дойур ма дара ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «ويدخل في ذلك الرياء», оцу юкъа доьдуш ду рияъ дар. «والرياء من أخطر الأمراض», и рияъ ду хьуна цамгаршех Дела реза воцуш, хьо ийманах вон воцуш, хьан ийман гӀелдеш хила долуш долу, хьан дог бехдеш хила долуш долу цамгаршех уггар ирча цамгар ю иза. «وهو الشرك الخفي», важа доккха ширк дара, Делаца кхин декъашхо ву бахар. ХӀара жима ширк лаьрра-кх. «وهو أن يقصد بالعمل غير وجه الله». И рияъ хӀун ду те аьлча, ахь деш хила долуш долу Ӏамал, Ӏибадатангахь АллахӀ Дела реза вар хьо лоьхуш ца хилар ду-кх. Кхин хӀума лоьхуш ву хьо, кхин цхьана цхьа хӀума гайта гӀерташ ву хьо, хьо ийман ду алийта гӀерташ ву хьо, хьайн цхьана дуьненан маслахьатана лелаш ву хьо деш хила долуш долу Ӏибадатангахь. ЦӀенна АллахӀ Делан дуьхьа дац хьан и ахь деш хила долуш долу Ӏибадатан юкъе а, и ойла, и рияъ а юкъе ялийча, тӀаккха хьайн Ӏамал, Ӏибадатах вели хьо. Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: «إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر». Ша шух уггар чӀогӀа шуна тӀехь кхоьрург хӀун ду аьлча, Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم, жимачу ширках кхоьру ша аьлла. Жимачу ширках кхоьруш ву ша аьлла. Вукхара элира: Делан Элча, «وما الشرك الأصغر؟» И жима ширк муьлхарг ду, доккха ширк-м довзара шайна, Делаца декъашхо ву бахар дара. И жима ширк хӀун ду аьлча, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла-кх: «الرياء», рияъ ду иза аьлла. Ахь деш хила долуш долу Ӏибадатангахь ахь моттаргӀина, я хьайн цхьаьнга гайти, я цхьаьнга хьахавайти, я цхьаьнга хьахавайтархьама, цхьа дуьненан маслахьатана Ӏибадатангахь хьайн деш долу ният ахь талхадар, иза рияъ ду, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу рияъах цӀандойла вай. Соьгахь рияъ да дац бохийла яц вай, бусалба вежарий, я соьгахь куралла яц бохийла дац вай. И куралли бух, и рияъ бух вайгахь боллуш бу, вай дӀадаха дезаш гаьннаш ду, баккхаш вайн дӀабалор болуш бац. И гаьннаш шен-шен хенна вай хедадахь, тӀаккха АллахӀ Дала вай къобалдийр ду Ӏамал-Ӏибадат. Амма и гаьннаш даккхалелчул тӀаьхьа и стаг хӀаллакьхир волуш ву, везий сийлахь волуш волу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. КхоалгӀаниг, оцу Ӏибадатах, цуьнан баккхашах кхоалгӀаниг хӀун ду аьлчи, أن تكون القدوة في العبادة والمبين لها رسول الله صلى الله عليه وسلم, ахь деш хила долуш долу Ӏибадатангахь хьан масал, ахь шегара Ӏибадат хьаоьцуш верг, иза хила веза хьуна Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано ма-аллара, цо ма-дийццара, цо ма-хьеххара, цо билгал ма-даккхара, цо хан тоьхна йолчу хенашца, дагардаларшца, оцунна царна дӀаваха везаш ву хьо, хӀунда аьлча везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀара шарӀ, хӀара ислам, и Къуръан шена тӀедоссийнарг и Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И дин дуьззина даьллачул тӀаьхьа, и дуьззина даьллачул тӀаьхьа бен АллахӀ Дала дӀавигна а вац иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد». Ша ца магийтина хила долуш долу, я ша билгал ца даьккхинчу кепара Ӏамал-Ӏибадат деш верг мила валахь а, цуьнан Ӏибадат къобалдина дац, духатоьхна ду иза боху. Цундела, бусалба вежарий, вай дан дезарг хӀун ду те аьлчи, Делан Элчано муха билгалдаьккхина а хьожуш, Делан Элчано гӀулч муха яьккхина а хьожуш, цо яьккхинчу кепара яккха езаш ду-кх вай. Цо аьллачу кепара ала дезаш ду вай, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала цуьнан лорах дӀадаха тавфикъ лойла вайна. ДоьалгӀаниг, бусалба вежарий, и Ӏибадат, оцу АллахӀ Дала шен дозанаш тоьхна ду иза, хенаш тоьхна ду иза, тӀехь татта, хьалха татта йиш йоцуш, я са а вала, я эшо йиш йоцуш. Цхьаболчара олу, и тасбихь дечу хенахь, шима сов ала хӀунда ца мега те, 100-100-за ала хӀунда ца мега те, 33-за ца олуш, жима са а вала хӀунда ца мега те аьлчи, хьайн ма тов валахь са, хьайн ма тов субхьаналлахӀ баха эзарнашкахь, алхьамдулиллахӀ баха эзарнашкахь, амма хьо тасбихь деш волчу хенахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 33-за алахь, 33-за алахь, 33-за алахь аьлла-кх, цул эша ма дойлахь, цул тӀе ма тохийлахь, тӀетуьйхи ахьа, тасбихь дуьйхи ахьа, эши ахьа, тасбихь дуьйхи ахьа. Иштта хила дезаш ду, бусалба вежарий, Ӏибадат. Сийлахь волчу АллахӀ Дала, масалан, хьалеци вай ламаз. И ламаз АллахӀ Дала шен барам билгалбаьккхина, шен хан билгалъяьккхина ду иза. «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Баккъала и ламаз АллахӀ Дала ийман дина хила болуш болчу нахана ша тӀедиллина ду боху, хӀоранна шен хан билгалъяьккхина, шен доза билгалдаьккхина, шен барам билгалбаьккхина. ТӀаьхьатетта мегар дуй те иза, тӀаьхьатетта мегар дац иза. Со сиха ву, со балха ваха везаш ву аьлла, хьалхатетта мегар дуй те иза, мегар дац иза. АллахӀ Дала шена билгалъяьккхина хила йолуш йолу нийса шен хен чохь хила дезаш ду иза. Со самма ваьллинехь дан мегаш дуй Ӏуьйра ламаз? Дац, цхьа ма дац, цхьа ма дехо аьлла дац. Ӏуьйре хьала а гӀеттина, шен хен дан дезаш ду-кх иза. Масалан, хьалеци вай хьаьж. Хьаьж хьайн луучун дехка мегаш ма дац. Хьаьж дехкарий шен меттиг ю, шен хан ю. «الحج أشهر معلومات». Сийлахь волчу АллахӀ Дала ма аллара, хьаьж дехкарий шен билггал болу беттанаш бу. Эцу беттанашкахь ахь дехка хьаьж хуьлу хьан, амма тӀаьхьа виси хьо, я жима хьалхе веа, хьаьж ца хили хьан. Марха хьалеци вай, марха кхаба деза вай, шар чохь 12 бутт чохь хьайн луучу баттахь кхаба йиш яц хьан. И шахьру Рамадан олуш хила болуш бу, эцу бутт чохь хила дезаш ду ахь кхобуш хила долуш долу марханаш. Эцу кеппара и билгалдаьккхина, шен хенаш билгалъяьккхина, шен барам билгалдаьккхина, иштта ду и Ӏибадат, иза лардан дезаш ду вай. ПхоьалгӀаниг эцу Ӏибадатах, пхоьалгӀаниг хӀун ду те аьлчи, хила дезаш ду хьуна и Ӏибадат, ахь деш хила долуш долу Ӏибадат, ца дита ца долу-кх, тӀера ца даккха ца долу-кх бохуш, эцу ниятца а доцуш, АллахӀ Дела везарца деш хила дезаш ду ахь Ӏибадат. АллахӀ Далла хьалха хьесталуш, эцу АллахӀ Далла хьалха хьесталуш, АллахӀ Дела хьайна оьгӀазвахана кхоьруш, ахь дина хила долуш долу Ӏибадат АллахӀ Дала хьайгара къобал ца дина кхоьруш, оццул Далла хьалха хьаставелла а волуш, иштта дезаш ду и Ӏибадат. ТӀера даьлча хьанний бохуш, Ӏибадат хьо деш мел ву, хьан ийман цкъа а кхочуш хир дац хьуна. ТӀера даьллачхьанний бохуш Ӏибадат деш верг, цуьнан дог бехделла ду, и цӀанвелла вац, хьакъ ма ду, цуьнга ийман дац. ТӀера даьллачхьанний деш дац иза. И Ӏибадат дар хьуна дозалла дуй хууш, оцу АллахӀ Дала хьайна Ӏибадат дан тавфикъ деллий хууш, хьо бусалба кхолларна хастамаш беш, оцу АллахӀ Далла хьалха и веза а везаш, цуьнан хьалха хьо хестош валахь, тӀаккха ду-кх и АллахӀ Дала хьоьга къобалдина долу Ӏибадат. Цундела Ӏибадат АллахӀ Дела везарца, АллахӀ Делах кхерарца, хьайгара Ӏеса хӀума даларна кхоьруш, АллахӀ Делах эхь хеташ хиларций, иштта деш хила дезаш ду и Ӏибадат. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен ялсаманин охӀла болуш болу, шен цӀанларш буьйцучу хенахь, церан хьал, уьш дуьнен чохь болчу хенахь церан хьал билгалдоккхуш, ша уьш ялсаманин охӀланах барра вайна билгалдоккхуш боху: «إنهم كانوا يسارعون في الخيرات». Уьш бара-кх дикане сихо еш бара уьш, дикачу Ӏибадатан сихо еш бара уьш. «ويدعوننا رغبا ورهبا». Шега доьхуш бара уьш, шех кхерарций а, шен къинхетаме дог даарций а. «وكانوا لنا خاشعين», юха а шех кхоьруш а, шена муьтӀахь бара уьш боху веза сийлахь волуш волу АллахӀ Дала. Цундела и АллахӀ Дала вайна тӀедехкина хила долуш долу фардаш, вай деш хила долуш долу Ӏибадат АллахӀ Дела везарца, АллахӀ Далла хьалха хьестадаларца и деш хила дезаш ду-кх вай. Ай, бусалба вежарий, вай Ӏалашдала деза-кх, вай хала деш хила долуш долу Ӏибадат, и талхонан долу белхаш Ӏалашдала деза вай. Вай деш хила долуш долу Ӏибадат цӀенна АллахӀ Далла Ӏибадат дан деза вай. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн вийцина хила волуш волу кхоъ а, Ӏилмангахь волуш хила волуш волниг. АллахӀ Дала шена Ӏилма делларг, АллахӀ Дала шена майралла а елла, тӀеман говзалла елла, тӀеман тӀехь гӀазотехь кхелхинарг, иштта АллахӀ Дала шена дуккха даьхни а делла, и даьхнинга сагӀанаш луш хила волуш волниг, царна масал хилийтархьама Делан Элчано вайна хьабалийна-кх уьш. Уьш цара Делан дуьхьа ца леладар бахьана долуш, шен са дӀадаларел а хала хӀун хир ду, цул а доккха хӀун хир ду, Делан дуьхьа са дӀаделлашехь, ша майра ву алийтархьама, ша чӀогӀа ву алийтархьама, и бахьана долуш, шен кхалхар бахьана долуш АллахӀ Дала жоьжахатен чу кхоьссина-кх иза. Цундела ният муха хила деза? Эцу кеппара шен даьхни сагӀанаш луш хилла цо, дуккха наха гӀо дина цо, вуно дукха сагӀанаш делла цо. ХӀетте а, ша комаьрша ву алийтархьама, ша дика стаг ву алийтархьама, эцу ниятца делла дела, АллахӀ Дала къобал ца дина цуьнан сагӀанаш, жоьжахатен чу кхоьссина иза. Эцу кеппара Ӏелим стаг, Ӏилма дӀа а хьехна цо, нахана хьехамаш бина цо, вуно дукха болх бина цо, хӀетте а, ша Ӏелим стаг ву алийта а, ша дика стаг ву алийта а, оцу ниятца цо и болх бар бахьана долуш, АллахӀ Дала къобал ца дина, жоьжахатен чу кхоьссина иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу жоьжахатина, бусалба вежарий. И нияташ чӀогӀа цӀандан дезаш ду шуна, рияъ чӀогӀа Ӏалашдала дезаш ду шуна. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематдийнахь лаьмнаш санна, лаьмнаш санна даккхий Ӏибадаташ дина, оццул доккха Ӏибадаташ дохьуш хийла лай вогӀур ву аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эццахь бош-бош нахам, о, хӀокхо дохьуш хила долуш долу Ӏибадаташ, хӀара-м ялсаманен чу гӀур вара, хӀара-м жоьжахатина кӀелхьарвер вара бохуш, нах тӀехь шех сецбуьйлуш, вуно даккхий Ӏибадаташ дохьуш вогӀур ву и стаг. فيأتي وقد ضرب هذا وشتم هذا وأكل مال هذا. Цул тӀаьхьа цуьнан хьесап дан долийначу хенахь, хӀокхунна гӀийбат дина хуьлу цо, хӀокхунна тӀехь мотт-эладита лелийна хуьлу цо, хӀокхунна тӀехь харц цӀе кхоьллина хуьлу цо, вайгахь йолу сакхталла ю уьш, бусалба вежарий. Я хӀокхунна хьарам даьхни дина хуьлу цо, хӀокхунна чов йина тоьхна хуьлу цо, хӀокхунна зе дина хуьлу цо, иштта хӀораммо а цуьнан диканаш хьаоьцуш, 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 Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лаьмнаш санна Ӏибадат дохьуш веана хила волуш волу, хӀумма а доцуш вуьсур ву иза. ХӀумма а доцуш вуьсур ву иза. Дала Ӏалашде вай оцу балхах. Дала Ӏалашдойла вай. Вай хала дина хила долуш долу Ӏибадат, вай маттаца вай хӀаллакдарх Дала Ӏалашдойла вай. Цул тӀаьхьа Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокхо зуламаш дина, вай ма-аллара, мотт-эладитанаш, гӀийбаташ дина хила болуш болу нах, кхин буха буьсур бу, тӀаккха хӀун дийр ду те аьлча, церан гӀонаш, цаьргара дина хила долуш долу къинош АллахӀ Дела нийсо еш ву. АллахӀ Дала хӀокху стагана тӀетуьйсур ду боху. Эхь дина хила а доцуш, эхь дина а доцуш хила долуш долу нехан къинош хьайна тӀеэцарх Дала Ӏалашвойла вай хӀора а. Цундела, бусалба вежарий, цундела даимана дукха дуьйцу вай, дукха дуьйцу вай, юха-юха дуьйцу вай, вай метте вай дола ца дахь, вай хала кӀеззиг деш хила долуш долу Ӏибадат, иза нахана, иза кхана долуш къематдийнахь иштта дӀасадоькъур ду-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, меттанаш совцабан, дегнаш цӀандан, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала бакъала хила долуш долу ийман лойла вайна. Хийла дош ола аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дела реза воцуш, ирча дош олу цо, и дош бахьана долуш АллахӀ Дела Оццул шена оьгӀаз гӀур ву аьлла цхьа а хьесап дац цуьнан, амма АллахӀ Дала и цхьа дош бахьана долуш жоьжахатин чу вохуьйтур ву иза аьлла хилча. Вай муха до, ай бусалба вежарий, гӀийбаташ? Вай муха леладо мотт эладитанаш? Вай цӀахь болуш болу йижарий, вай наной, вай хӀусамнаной, цаьрга муха дойту вай гӀийбаташ, ай бусалба вежарий? Сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара, шайн догӀмаш, шайн доьзалийн догӀмаш жоьжахатина Ӏалаш делаш аьлла-кх. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала жоьжахатина Ӏалаш дойла вай. И гӀийбат, и мотт эладита, цо стаг хӀаллаквеш ву, цуьнан Ӏибадат хӀаллакдеш ду цо. Оцу кеппара хьагӀ ву, ай бусалба вежарий. Делан Элчано боху: «إياكم والحسد», варийлашни, хьагӀнаш ма елашни вовшех. ХьагӀнаш ма лелаелашни, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «فإن الحسد», баккъала ахь цхьаьнца хьагӀ лелош валахь, оцу хьагӀно, «يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب». ЦӀаро дечиг хӀаллакдарх тера, и цӀаро дечиг дӀадаккхарх тера, дага а дина оцу кеппара, оцу хьагӀно, и хьагӀ еш хила волуш волу стеган Ӏамал-Ӏибадат дойуш ду хьуна, и дӀадоккхуш ду хьуна, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, хьагӀнаш дӀаяха еза вай дегнашкара. Вовшех къинтӀера довла хила деза вай, вовшех бакъонаш ларбан беза вай, меттанаш Ӏалаш бан беза вай, АллахӀ Деле хьехош, оцу АллахӀ Далла хьалха хьеста а луш, оцу АллахӀ Дала ваийтина хила волуш волу и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо билгал ма-даккхара Ӏибадат деш нагахь санна вай дӀагӀахь, дуьнен чохь беркат тӀедуссур ду вайна. Кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Делан къинхетам хир бу-кх вайна. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна, Шен дин дезар лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.